Había una vez dos niños, Salma y Asdin, que hicieron un viaje al África. Allá conocieron animales que nunca habían visto. Un día, los animales vieron un cartel que decía Carnaval del pueblo. Todos los animales están invitados. Recuerden, han de venir disfrazados. Los animales salieron corriendo a buscar sus disfraces para ir a esta fiesta tan importante y esperada. Cuando el cielo se había oscurecido y brillaban las estrellas, con la bonita luna llena que iluminaba el camino, todos y cada uno de los animales hicieron su desfile al baile de la selva. Salma y Asdin fueron invitados a tocar como orquesta del baile del carnaval. De golpe, se escuchó el piano y el violín. ¡Silencio! ¡Silencio! Ha llegado el señor León, dijo Salma. Con paso solemne y seguro caminaba el rey de la selva, abriendo su hocico y rugiendo tan fuerte que espantó a todo el mundo. ¡Ush! ¡Qué miedo! Al cabo de poco, ¡ay caramba! Parece que tiembla la tierra, dijo Asdin. Yo soy el elefante, el más fuerte y grande que hay en la selva. Delante tengo mi trompa danzando y con ella, estirándola toda, puedo llegar a casi todo lado. Zig-zag, zig-zag, zig-zag. Ya he llegado. Mi nombre es Canguro. Y, si me lo permiten, mi hijo pequeño y yo bailaremos toda la noche. Zig-zag, zig-zag, zig-zag. Mi pico no es de mentira. El gallo soy. Y con un sombrero amarillo hago mi presentación. Los dedos de Asdin se desplazan con sutileza sobre las teclas del piano y nos ofrece una melodía que hace salir burbujas del agua del mar. ¡Yala! ¡Están bailando los peces! ¿Quién rebuzna así?, dijo la nerviosa canguro. ¿Quién rompe mi tranquilidad? Perdón,
Soy el burro. A mí me agrada rebuznar cuando el sol está a punto de esconderse. Uy, uy, uy. Sí que he llegado tarde. Mi nombre es Tortuga. Poco a poco hago camino sin dejar de presumir. Todos dicen que escondo la cabeza. Lo que nadie dice es que soy la más lista de todas. Ya todos reunidos bailaron juntos con alegría, disfrutando de la música y las comparsas de la fiesta durante toda la noche. Que viene un perro por aquí, que viene un gato por allá. Y este cuento se ha terminado.